Singgalang Jaya, namo lagunyo. Singgalang Jaya, kami dendangkan. Sabuik baralek gadang, urang baralek anak gadang. Ayah nak dado nan kanduang, ayah mano lagu dek japi dek baralek. Singgalang Jaya, itu lagu untuk nama beta, bersama, di dalam dado, di dalam roh, di atau mana, sama di kilo, sore di so, sama ada di rumah, ada di rumah, ada, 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 di so, ada, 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 Alah, dibuka. Ati Silanggeh, sanang dalam ati, sajuak dalam pikiran, untuak dunsanak kito nan baru datang, baiak dari Lintau, dari Jambi, Kota Bengkulu, Aceh, sarato jo Sumatera Utara. Nah, salamat datang untuak Bapak Tendi, Ibu Dewi, Ibu Yanti, basarato jo Ibu Susi, ya. Dan juo untuak pihak Sepangka, Sepangkalan, tarimo kasih banyak, nan lah mampicayokan kapado Salong Grup Dangdut pado malam ini. Yeah, this one I go. Who this is something they respect. The love of God and sister. Thank you. Dari sanak Pagaro nomor timur, selamat datang, silakan duduk. Ah, kok ado nan alun minum, silakan paga. Ah, pokoknyo lagu selanjutnyo kito buka jo Rogen Musik. Satu, satu, dua. Mari, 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 bajoget mari. Goyang badan, badan di tanah. Malu, malu, eh, jangan malu, malu. Ini lagu dangdut terbaru. Oh, sungguh asik, sangat menarik. Mari bernyanyi, shalala. Arek, arek, lumba, lumba, jangan rebahan. Arek, arek, lumba, lumba, talampau bana. Arek, arek, lumba, lumba, jangan rebahan. Kurang arek, kurang lumba, tasarah dek uda. Pado tagak, eloklah duduak, nak lamak bana manonton saluang. Itu kalabiahannyo induak-induak, ka mano pai anak baduduak. Arek-arek, lumba-lumba, jan arek bana. Arek-arek, lumba-lumba, jan arek bana. Kurang arek, kurang lumba, talampau bana. Arek-arek, lumba-lumba, biar Ah, yeah.